Halo, apa kabar kalian semua? Semoga kalian tetap sehat dan tetap bersemangat hari ini ya. Seperti yang kalian lihat, di depan aku udah ada makanan. Em, aku punya nasi, ada rendang, ada juga tempe, ada sedikit sayur. Mungkin agak sedikit campur-campur, tapi di Indonesia kan ada juga yang namanya nasi campur. Jadi anggap aja itu nasi campurnya orang Indonesia yang ada di Jerman. Soalnya rendangnya itu aku udah bikin dari yang waktu lalu, yang aku bikin video itu. Terus ini sebenarnya tempe bacem, cuman nggak aku goreng. Dan ini sayur yang aku bikin, cuman kayak brokoli, terus apa sih, karoten, wortel, ada kayak sosisnya gitu. Sebenarnya ada udangnya juga sih, cuman aku nggak kasih banyak soalnya aku nggak terlalu suka. Terus minumannya hari ini aku ada jus strawberry mangga atau mangga strawberry kayak gitu. Ya, dan aku udah cuci tangan, jadi tanganku udah bersih. Jadi kita mulai aja makan-makannya. Semoga kalian gak ngiler, dan kalau misalnya kalian pas nonton ini buru-buru deh. Kalian ambil makanan kalian, apa aja yang ada di dapur. Mau itu cuman tempe goreng, pakai nasi, atau cuman kalian kayak bikin indomie, atau apapun, atau kalian cuma nyemil. Yang penting kalian juga apa namanya, sediain makanan aja di depan kalian. Kalau kalian punya makanan. Bukan menghina sih, kan ada juga orang yang kebetulan mungkin lagi diet, atau ini kan hari nggak ada ya puasa hari Ramadan, tuh nggak tahu deh. Ya pokoknya selamat menikmati. Oh ya, dan aku juga mau sembari cerita sama kalian pas aku makan. Oke. Ya jadi kalau suamiku sih bilang makan pakai tangan itu makan pakai tangan itu jorok. Dia nggak terlalu suka kalau misalnya apa namanya, aku makan pakai tangan kayak gitu. Bukan gimana sih, nggak terbiasa mungkin ya kalau di Jerman sini ya makan pakai tangan. Eh, Sopan pertama harus ada semua, harus pakai sayur, oh nggak usah deh, tempe sama ayam dulu. Ayam rendang. Selamat makan. Hmm. Enak banget. Aku belum pernah loh dulu di Indonesia makan apa namanya, tempe bacem sama rendang. Kalau rendang ya rendang aja, paling di nasi padang gitu kan, di apa namanya, dicampur sama sayur, apa sih namanya, kok daun pisang, eh bukan daun pepaya, daun singkong, sayur daun singkong sama nangka tuh enak banget. Dan nasi padang itu kan biasanya porsinya banyak banget ya, jadi makan sekali aja sebenarnya cukup buat sehari, kenyang banget. Hmm. Masih ada kayak tulang-tulangnya gitu. Oh ya, aku mau cerita nih sama kalian. Mungkin ada kalian yang berpikir kan, kenapa sih aku di rumah aja? Emang aku nggak ada kegiatan yang lain? Kayak misalnya kegiatanku tuh ngapain sih di Jerman kayak gitu. Em, Kebetulan sih sebenarnya aku lagi liburan alias urlaub kalau bahasa Jermannya. Jadi aku masih libur sampai nanti bulan Oktober. Jadi Oktober awal itu aku mulai aktivitasku lagi. Jadi aku bakalan bukan jarang di rumah.
ya setiap hari juga di rumah, cuman maksudnya nggak kayak hari-hari gini, nggak kayak hari liburan hampir 24 jam di rumah kayak gitu ya. em, ada juga mungkin yang nanya sama kalian, kok aku bisa sih ke Jerman kayak gitu. Aku ceritain aktivitasku apa nanti aja ya. Aku ceritain dulu kenapa aku bisa sampai di Jerman. Oke. Hmm. Hmm. Jadi em, aku dulu hampir 1,5 tahun yang lalu itu aku ikut program OPA. Kalau misalnya kalian pernah dengar, em, yang kalian pernah dengar, berarti aku nggak perlu ceritain panjang lebar, tapi aku ceritain sedikit aja buat kalian yang belum pernah dengar apa itu OPA. Jadi OPA itu em, program di mana em, kayak misalnya kita orang Indonesia atau eh, anak-anak muda yang orang Jerman juga bikin OPA juga. Jadi dari satu negara yang dia em, mengikuti satu program untuk kayak dia itu kayak homestay kayak gitu di satu keluarga di negara lain, dan mereka tuh bakalan nanti ada kayak namanya pertukaran budaya. Jadi supaya kita lebih mengenal budaya di negara yang kita tunjuk itu. Jadi kalau misalnya aku kan kayak aku ke Jerman kayak gitu. Jadi aku tinggal di satu keluarga di Jerman yang mereka kayak mengenalkan aku ke budayanya mereka kayak gitu. Jadi budaya di Jerman tuh kayak gimana, bahasanya itu kayak gimana. Jadi kalau soal bahasa itu selain dari eh, keluarga ini nanti namanya host family atau gas family kalau di Jerman. Nah, gas family ini nanti bakalan apa namanya kayak ngasih tahu kalian sedikit banyak, ngasih belajar kalian kayak gitu loh, bahasa Jerman atau bahasa manapun yang kalian tunjuk negaranya itu kayak gimana kayak gitu kan. Nah, untuk selanjutnya biasanya kalian bakal diikutkan course, pra-course atau les bahasa kayak gitu. Dan program OPR ini itu sebenarnya kayak minimum tuh 6 bulan gitu jangka waktunya, maksimum 1 tahun. Tapi uh, ada juga sih kebanyakan orang yang mungkin belum 1 tahun kayak gitu, mereka udah stop, itu juga bisa juga. Kan di program OPR ini tuh kayak ada fair track juga. Tapi kalian tuh bukan fair track itu tuh kontrak, itu bukan kontrak kayak pekerja gitu, kayak apa namanya TKI kayak gitu, bukan. Jadi itu cuman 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 kayak perjanjian kayak gitu loh. Kalian tinggalnya berapa lama, terus apa namanya, apa aja yang kalian dapat kayak gitu kan. Dan sebagai au-pair itu kalian berhak mendapatkan fasilitas kayak tempat tinggal, kayak makan, karena kalian itu kan sebenarnya adalah bagian dari keluarga dari gas family itu gitu loh. Jadi em, dan tugas kalian itu masing-masing family beda ya perjanjiannya kayak gimana. Em, tapi yang sebagian besar dan kayak yang aku lakukan dan yang aku tahu dari teman-temanku juga itu em, perjanjiannya itu sebenarnya adalah untuk kayak bermain dan menjaga anak. Jadi kayak sebagai em, kakak angkat kayak gitu loh ibaratnya. Itu sama aja sih Kak. Kalau aku pikir-pikir sih hampir sama kayak program pertukaran pelajar kan. Kalau kayak pertukaran pelajar yang dari luar negeri kayak misalnya datang ke Indonesia kayak gitu, mereka juga tinggalnya kan bukan yang di hotel atau di mana, tapi kayak di satu keluarga, terus mereka ngabisin waktu kayak 3 bulan berapa bulan kayak gitu kan.
di keluarga itu dan mereka belajar bahasa di situ, mereka belajar kebudayaannya juga. Jadi hampir kayak gitu sih, cuman kalian nggak pergi yang kayak ke sekolahnya, kayak misalnya nggak pergi ke SMA-nya atau nggak pergi ke perguruan tingginya, tapi kalian kayak kayak apa belajar course-nya kayak gitu loh, pergi ke sekolah bahasanya kayak gitu. Hmm, tapi yang namanya keluarga kan beda-beda ya. Tetap aja ada yang dapat keluarganya tuh enak, ada yang dapat keluarganya tuh nggak enak kayak gitu kan. Tapi itu semua dip- depends sih. Dan kalau misalnya kayak keluarganya nggak enak gitu, um, kalian boleh pindah kok, kalian boleh ganti keluarga. Jadi kalian cuman perlu kayak hubungin agensi kalian. Jadi itu tuh kayak ada penyalurnya juga gitu loh. Tapi agensinya tuh beda, pokoknya beda. Itu bukan bukan kayak TKI gitu loh. Kalian bisa bisa lebih lihat. Kalau kalian mau tahu lebih jelasnya, kalian bisa lihat di internet. Kayak gitu. Dan biasanya di situs-situs kedutaan yang menyelenggarakan program au pair kayak gitu juga ada. Jadi kayak di apa namanya? Di kedutaan Jerman itu di situsnya itu juga ada kayak gitu loh. Au pair itu apa? Bagaimana langkah-langkahnya menjadi au pair, apa yang didapatkan kayak gitu, itu ada semua di situ kayak gitu. Hmm. Hmm. Dan apa sih yang mau aku bilang? Eh, nggak perlu nyesel kayak gitu loh kalau misalnya ikut au pair kayak gitu, dan kalian nggak perlu takut kalau misalnya nggak ada dana. Kalian itu sebenarnya cuma perlu menyiapkan kayak dana perjalanan kalian ke negara yang kalian kalian mau jadi au pair gitu. Selanjutnya nanti pas di negara itu, selain kalian dapat fasilitas yang aku bilang tadi, karena kalian sebagai bagian dari keluarga itu, kalian juga dapat uang saku kayak gitu loh per bulannya. Jadi di luar um, uang kursus bahasa, di luar uang makan di rumah, di luar semuanya itu kalian dapat yang namanya uang saku. Hmm. Dan uang saku di tiap negara tuh beda-beda. Kalau aku dulu di Jerman sini, aku dapatnya 260 euro. Aku nggak tahu sih kalau sekarang udah naik atau enggak, atau tetap sama 260 euro. Kayak gitu. Dan kalian juga dapat asuransi kok, diasuransikan kok sama keluarga, maksudnya kayak asuransi kesehatan kayak gitu. Kalian dapat kayak gitu. Jadi kalau misalnya kalian sakit juga nggak perlu takut, kalian tinggal bilang keluarga kalian, aku lagi sakit. Dan itu kalian juga bakalan dapat ada yang namanya kayak cuti sakit dan cuti tahunan kayak gitu. Jadi kalau misalnya kalian setahun jadi au pair, kalian itu ada cutinya juga. Nggak salah waktu itu tuh aturan 28 hari dalam setahun atau gimana. Dan itu kalian bisa gunakan buat keliling kayak traveling di negara yang kalian jadi au pair itu. Kalau misalnya kalian di salah satu negara di Eropa, kalian juga bisa keliling semua bagian Eropa kayak gitu. Maksudnya negara-negara yang dekat. Terus kalian juga kalian tuh kerja tiap hari, nggak tiap hari juga kayak gitu, dan ada waktunya kayak gitu. Kalau misalnya di Jerman tuh sebenarnya aturannya kerjanya itu cuman boleh sampai 40 jam dalam seminggu. Berarti kan hitungannya seharinya tuh kayak cuman tapi nggak boleh sehari 8 jam. Bukan 40 jam juga sih sebenarnya. Au pair itu malah lebih sedikit kok, 36,5 jam kalau nggak salah. Pokoknya hitungannya sehari itu kayak 5 jam kayak gitu loh. Dan kayak aku di keluargaku yang dulu, itu Sabtu Minggu aku dapat libur kayak gitu. Soalnya adik-adik angkatku tuh udah pada gede semua.
Tapi masih kalian juga omongin ke keluarganya. Nggak setiap keluarga yang mereka iyain aja Sabtu Minggu libur atau weekend libur. Jadi semuanya itu kalian bicarakan dengan keluarga sejelas-jelas dan selengkap-lengkapnya apa aja pertanyaan kalian, supaya nanti di suatu hari nggak pas kalian udah sampai di tempat di negara itu dan kalian udah jadi au pair, nggak ada yang salah paham, karena apapun isi perjanjian kalian itu akan tertera di kontraknya alias kontraknya kayak gitu. Apalagi ya, kalau misalnya kalian udah selesai au pair gitu, itu di Jerman itu masih banyak program-program lanjutannya. Jadi program-program ini sebenarnya kalian juga bisa langsung ikutin dari Indonesia. Jadi kalian nggak perlu awal tuh au pair dulu baru yang ke program lainnya kayak gitu. Nggak perlu, kalian bisa langsung ngikutin program itu, daftar program itu dari Indonesia. Jadi nggak perlu au pair juga dulu. Cuman aku dulu pengen au pair dulu karena aku pengen lebih memperdalam bahasa Jermanku dulu. Karena kan basic bahasa Jermanku tuh nggak yang terlalu bagus gitu loh dulu. Aku juga taunya waktu belajar sedikit-sedikit waktu aku dari SMA. Terus habis itu, tapi sebelum ke Jerman, kalau misalnya kalian putusin mau jadi au pair, kayak misalnya ke Jerman gitu ya, entah ke Jerman, entah kayak ke Austria, kayak gitu. Aku sih nggak tahu au pair kayak di negara di Amerika atau di Australia gitu ya. Itu juga ada juga au pair. Banyak temanku orang Jerman sini yang mereka juga au pair ke sana kayak gitu kan. Tapi yang kalian mau kayak au pair ke Eropa yang deket-deket sini kayak Belanda kayak gitu, yang aku tahu kalian mesti lulus dulu ujian bahasa. Dan ujian bahasa itu ada tingkat-tingkatannya. Kayak misalnya di Jerman sini ya, di Austria juga, itu mereka sebagai au pair harus lolos ujian A1 dulu. Jadi waktu kalian masih di Indonesia kayak gitu, kalian harus ikutin ujian A1, dan itu kalian bisa ikutin di Goethe Institute. Goethe Institute itu ujiannya itu di Bandung. Nggak salah sih ada juga di Jakarta juga, tapi waktu itu aku ujiannya pas di Bandung. Dan kalau misalnya kalian tesnya itu hasilnya bagus, kalian lulus tesnya, itu bisa jadi itu bisa jadi bekal kalian kayak gitu. Karena nggak mungkin kan kalian pergi ke negara orang terus tanpa kalian tahu sama sekali sedikit bahasanya, paling nggak ngucapin selamat pagi. Kalau misalnya kalian mau nanya kalian itu, kalau misalnya kamu pergi ke suatu tempat, paling nggak kalian bisa nanya kayak gitu loh, gimana aku bisa sampai ke tempat ini kayak gitu, atau ini jam berapa. Oh, kalian sama sekali nggak ngerti kan heboh juga nantinya kan. Makanya itu tesnya tuh sebenarnya juga nggak sulit banget sih. Itu kayak A1 tuh cuman kayak tingkat dasar kayak gitu loh. Nah, kalau di di Belanda ada tesnya juga. Cuman aku nggak tahu tesnya tes apa sih. Ada sih temanku yang dulu au pair juga di Belanda gitu kan. Terus ya pokoknya gitu, pokoknya itu yang pertama yang harus kalian lakukan itu sebelum kalian mau ngikutin program au pair itu, cari tempat les bahasa yang bahasanya itu sesuai dengan negara tujuan kalian. Jadi kalau misalnya mau ke Jerman ya carinya bahasa Jerman, jangan cari bahasa Inggris doang kayak gitu kan. Soalnya
untuk sebagai au pair itu kan kalian mau memperdalam dalam bahasa Jerman. Terus kalau kalian mau ke Belanda ya kalian cari tempat les bahasa Belanda kayak gitu. Terus kalau misalnya udah itu, ya udah kalian ikutin lesnya, daftar tes. Kalau yang mau ke Jerman, daftar ke Goethe, belajar sebaik-baiknya. Kalau misalnya kalian udah pegang sertifikat A1 itu, kalian cari deh host family. Kalian bisa lihat di internet itu banyak banget. Agensi yang mereka nyariin host family di negara kalian. Nanti aku tulis di description boxnya ya. Kalau misalnya kalian kayak mau ke Jerman kayak gitu, ya karena aku taunya cuma agensi yang mau ke Jerman. 1-2 agensi lah yang aku tahu. Kalian tuh bisa online bewerben alias online daftar, dan itu gratis, nggak bayar kayak gitu. Kan kita suka yang gratisan, Bu. Terus nanti kalau kalian udah daftar di website itu, kalian bikin deh profil kalian kayak gitu. Bikin profil kalian, udah itu tunggu deh sampai kalian dapat host family. Nggak lama kok biasanya kayak gitu. Kalau kalian udah pegang sertifikat A1 ya, dan usahain di profil kalian itu sedikit banyak pakai bahasa Jerman. Minimal yang dasar-dasar. Itu mereka tuh lebih menghargai, lebih responding kayak gitu loh. Kalau mereka tahu, oh dia udah bisa bahasa Jerman dikit-dikit. Terus kalian dan juga benar-benar kontrak kerjanya, jangan mau kalian dikibulin alias ditipu-tipu. Kalian harus tahu au pair itu boleh kerja berapa lama, dan jadi au pair itu fasilitasnya apa aja. Jadi jangan mau kalau misalnya host family bilang, oh kamu kan bisa belajar di rumah ya, nggak perlu ikut sekolah bahasa. Jangan mau yang kayak gitu. Jangan hanya berpikir yang penting aku ke luar negeri kayak gitu, yang penting aku jalan-jalan. Itu bakalan efeknya buruk banget, beneran. Kalian bakal nanti mungkin bakal cuman sehari 2 hari kayak gitu sekalian minta pulang. Apalagi di Jerman ini tuh cara berpikirnya orang itu beda banget sama cara berpikirnya orang di Indonesia kayak gitu. Dan kalian kalau udah ngemantepin, aku sih nggak ngerti bahasa Indonesianya apa ya, yang jelas sudah mantap kalian mau jadi au pair, ya kalian maju aja terus kayak gitu. Ada rintangan apa, maju aja terus, dan usahain omongin apa yang ada di pikiran kalian. Karena orang Jerman itu, misalnya kalian mau ke Jerman ya, aku ceritanya ini kalau misalnya kalian mau ke Jerman, itu orang Jerman itu orangnya sebenarnya terbuka, dan orangnya nggak suka yang ngomong di belakang sebenarnya. Jadi mereka lebih menghargai kalau kalian itu ngomongin apa yang ada, maksudnya unek-unek kalian itu kayak gimana kayak gitu. Jadi supaya bisa dicari, kalau misalnya itu nanti ada permasalahan atau apa, problem kayak gitu, nanti bisa dicari jalan keluarnya secepatnya gitu.
Terus nabung jangan lupa. Jadi buat paling nggak ya kan kalian kalau jadi au pair kan bukan yang di hari pertama kalian langsung dapat uang gitu, enggak. Jadi biasanya itu kalian nyampe di Jerman dulu, habis itu kalian tinggal di keluarga itu, terus nanti pas di akhir bulan kalian dapat uang saku itu. Jadi buat bulan ke depannya. Makanya nabung buat beli tiket pesawat sama beli beli kebutuhan kalian, karena kan di Jerman itu negara 4 musim ya, nggak kayak di Indonesia. Jadi kalian harus pikirin juga kayak beli jaket-jaket tebel buat musim dingin, mantel kayak gitu, atau kalian pokoknya sediain uang aja, karena nanti di awal bulan kalian itu yang pertama mungkin kalian mau membeli sesuatu yang nggak disediakan sama keluarga au pair kalian, kayak misalnya kalian udah di awal bulan, kalian misalnya udah jalan kemana kayak gitu pas akhir minggu, terus kalian mau beli itu kan nggak mungkin kalian minta sama keluarga kalian, pasti masih malu-malu ya, itu kalian bawa pokoknya buat uang cadangan aja kayak gitu. Makanya dari sekarang nabung. Terus apa lagi ya? Oh ya, di next video selanjutnya aku bakalan ceritain pengalaman au pairku itu kayak gimana. Terus setelah au pair aku tuh ngapain? Karena au pair itu kan seperti yang kalian dengar tadi yang aku bilang, kayak di Jerman itu cuma setahun. Setelah au pair itu aku ngapain? Terus selanjutnya kayak sekarang aku tuh ngapain? Nanti aktivitasku di bulan Oktober tuh ngapain? Itu bakalan aku ceritain semuanya dari kalian. Tapi pelan-pelan ya. Oh ya, di au pair itu sebenarnya kalian diajarin juga sih kayak belajar hidup mandiri di keluarga baru yang mungkin nggak kayak keluarga kalian, dan mungkin kalian yang kayak manja-manja di rumah, yang di rumah tuh tiap hari apa-apa mama itu nggak bisa lagi kalian lakukan. Justru kalian itu yang bakalan kayak dipanggil sama adik-adik angkat kalian buat ngebantuin ngapain kayak gitu. Tapi ingat ya, kalian tuh bukan jadi pembantu kayak gitu kok. Keluarga au pair itu juga mereka ngerti kok fungsinya au pair tuh apa. Fungsinya au pair itu cuman untuk kayak ngejagain anak mereka ketika mereka tuh nggak ada atau ketika mereka kerja. Dan kayak kalian tuh sebagai kakak angkat kayak gitu. Jadi kalian tahu memposisikan diri saat dimana kalian berbagi cinta kalian sama adik-adik angkat kalian, kayak bermain sama mereka kayak gitu, atau kayak misalnya kalian ditinggal kayak gitu sama orang tua angkat kalian, jadi kamu sebagai kakak itu mungkin kayak masak buat adik kalian atau kayak gimana ya, sebagai kakak angkat yang baik kayak gitulah, tapi bukan sebagai pembantu. Kalian nggak perlu itu yang namanya kayak apa namanya tiap hari nyuci kamar mandi semua kamar mandi yang ada di rumah itu atau kayak gimana kayak gitu. Pokoknya nanti aku bagi linknya di bawah. Kalian lihat tugas au pair tuh ngapain aja, kewajibannya dan fasilitasnya itu apa aja. Oke? Aku sekarang mau lanjutin makan aku. Udah nggak banyak lagi. Dan kita ketemu di video selanjutnya ya. Jangan bosan-bosan nontonnya. Dan oke, auf Wiedersehen.